Oce, rowch groeso i Rhys Iorwerth eto te, os gwelwch yn dda. Reit, Sian hir, ond mae canlyniadau'r cyfrifiad allan wrth nesaf. A rhyw fis yn ôl falle mi o'na ystadegau eitha brawychus doedd ynghylch niferoedd o ail dai. Dibynnu sut ydych chi wedi ffinio ail dai, ond maen nhw'n gallu bod yn dai haf, beth eraill, ond Gwynedd oedd y sir efo'r ganran neu'r cyfran ucha o ail dai trwy yr holl unedig lle. A dyma fi'n byw yn Beirdd yn cyfrannu yn rhyw ffordd fach. Wedyn cerdd am hynny di hon. Mae'n ha, a dyma nhw'n dod i'w tai sydd wrth y tywod, trwy holl pentrefi diog o wlad a'r ganiad y grog. A'r galan mai i dre Glan môr, dod am damau do dymor a chysur achlysurol neu hael gartre adre yn ôl. Ac yn siriol o solet, dyma chdi a fi'r hen fet yn dangos y mae dengid o'r wynedd oer yn ddihyd, o wagedd Ceredigion a llanw mawr llun a môn. Troi i'r ddinas fras ddifrain a llond Caerdydd a Llundain o ddaear yn ein haros i'w mapio yn neon y nos. Ond mae'n nea, a dyma daith ar hyd yr un hen rwydwaith trwy'n holl bentrefi diog di-dwrw ni dir nanog. Yn awyr glir a hwyr gwlad y ser a llawer lleiad, yng nghysur achlysurol ein un cartre adre nôl, pwyntio'n araf ata fi am ryw awr mae'r yrru.